Da li bi meni radio isto što i njemu? Mislim da je to užasno jezivo pitanje zato jer sam tu. I zato ti to nisam nikad postavila, zato jer sam mislila da te to ne trebam pitati jer sam tu. To mi je bilo jezivo sebično pitanje. Imam ogromnu sreću. Ogromnu sreću. Da sam tad imao njega. Tako da je moj odgovor ne. Ne bi ti to radio. Zašto? Volim te. Ti je mene koji te voli. I to je bio rat. Unutar mene. I čovjeka koji voli. I čovjeka koga boli. I koji imaju skroz drugačije potrebe u tom trenutku. Ogroman bijes se rodio. Na sebe. Na sebe. Nekad sam htjela da samo legneš kraj mene na taj krevet i da mi uzmeš ruku. I da skužiš kako mi je. Mislim da bi tada taj bijes skužio. Bilo je predivno. Sjećao sam to. A ja sam tada osjetila da ti imaš taj mir. Imao sam ga. Ne, da ga imaš u sebi. Imao sam ga. Oduvijek. Imao sam ga. Bol nije imala veze s mirom. Bol je imala veze s glavom. Glava je radila luđački. Nisam mogao zaustaviti. I nisam znao što je stvarnost. Nisam znao tko sam, što sam. Nisam znao više ništa. To je samo radilo 24 sata. I onda si ti izašla iz kome. Nisam znao ni ko sam, ni šta sam. Bol me toliko poklopila da nisam znao ko sam. Nisam znao kako da ti priđem. Nisam znao. Nisam znao napraviti korak prema tebi. Nisam znao kako ide humor. Nisam znao smijat s tobom. Bio sam polulud. Nisam htio povrijediti, a povrijeđivao sam te stalno.
Nisam znao govoriti, nisam znao izreći, nisam ti ništa znao reći. Nisam ti mogao danima reći volim te. Nisam znao kako se to govori. Ja sam nekad imala osjećaj da si bijesan na mene što sam se vratila. Sam zamišljala ono koje je bilo da je to trajalo. Mislim, ja ne znam koliko je trajalo. Meni je trajalo pun kurac. Meni je bilo super. Ali da je to trajalo 2 godine, 4, više. Da bi ti onda bilo, osjećala sam se kao da bi ti onda bilo osjećala sam se kao da bi ti onda bilo Taj bijes nikad nije išao na tebe. Ja sam bio bijesan na sebe. Ja sam mrzio sebe kojeg boli. Ja sam sramio sebe. Bio sam dosadan. Išao sam sebi na kurat. Užasno dosadan frajer. Kojeg boli stalno. A kao? Patetičan. Bez humora. Strašno osvaran. Veliki umjetnik. volim te. Hvala ti. I recimo koja sam pička bio, da ga jako volim. Tebe bolje